Gyda'r tymheredd yn parhau i godi a rhew lifodd yn parhau i doddi, mae'r canlyniadau posib yn sgil cynhesu byd eang yn frawychus. Mae'r ddaear yn cynhesu, mae'r tywydd yn fwy eithafol gyda stormydd, sychder a llifogydd. Mae pobl yn colli cartrefi a bywoliaeth ac mae nifer yn credu ein bod wedi pasio'r pwynt lle does dim troi nôl yn barod. Os byddai holl ia pygynnau yn toddi, byddai lefel y môr yn codi 70 metr, ac ardal bregus iawn arall hefyd yn cael ei adnabod fel y trydydd pegwn ac sy'n cyflenwi dŵr yfed i 1.4 biliwn o bobl yw'r Himalayas. Yn y cymunedau hynny sydd wedi lleoli lawr y dyffryn o'r rhewlifoedd yma sy'n toddi fel Cwmbw, mae yna ansicrwydd yn cael ei greu gan y toddiant yma ar gyfer y cymunedau hynny, sy'n falle'n cael ei dŵr yfed o'r dŵr tawdd o'r afonydd, sy'n falle'n dibynnu ar yr afonydd yma ar gyfer dyfrhau tir ffermio ac yn y blaen. Felly mae'r cyflenwad dŵr yna'n mynd i fod yn ansicr yn y dyfodol, ac wrth gwrs, falle edrych yn bellach yn y dyfodol pan mae'r rhewlifoedd yma yn crebachu ac o bosib pwy a wyr yn diflannu yn y dyfodol, mae yna oblygiadau mawr ar gyfer adnoddau dŵr i'r cymunedau hynny bryd hynny. Yn ogystal â hyn, mae yna beryg mawr arall yn wynebu'r cymunedau yn Nyffryn Cwmbw. Nawr un peryg yn yr ardalodd hyn gyda cynhesu byd eang yn Dyffryn Cwmbw yw beth maen nhw'n galw yn gloff, sef Glacial Lake Outburst Flood. Mae dyn nhw arwydd fan hyn yn dano sut i leihau y risg os chi'n byw yn yr ardal. A mae'n braf gweld, ymddiddorol gweld, achos mae'r peryg hyn yn rhywbeth sy'n dod yn fwy real gyda, pob dydd gyda cynhesu byd eang. Ac wrth gerdded ar y llwybr i Everest, roeddwn ni'n cael ein atgoffa'n aml o'r peryglon. Ac unman fwy wrth weld yr olygfa fyny'r dyffryn o bentref Dingboche. Un peth sydd wedi dal llygad fi am yr ardal yma yw'r olygfa yma tu ôl fi ar dyffryn yma, achos rownd y gornel lan pen draw mae yna rhewlif sydd yn toli'n gyflym iawn o ganlyniad i gynhesu byd eang. Nawr, gyda hyn wrth gwrs mae yna ddau fwy o ddŵr, a mae'r dŵr yma yn creu pwysau ychwanegol i'r morglawdd sydd o flaen y rhewlif. Ac os mae'r dŵr yma'n dod yn ormod i'r morglawdd, yna fydd yn torri i glannau, a fydd y dŵr yn llifo lawr y dyffryn yma gan olchi Dingboche i ffwrdd. A dyma'n gwmws ddigwyddodd ar y 4 o Awst 1985 wrth i lyn Dig Cho dorri glannau yn dilyn avalanche, a gwaghau llyn kilometr a hanner o hyd mewn 5 awr a dinistrio bron popeth yn ei ffordd. Ond beth am yr effeithiau i ni yma yng Nghymru? Dyn ni'n gweld eisoes ar arfordir Cymru, rhai cymunedau yn cael ei bygwth gan stormydd mwy eithafol, ond hefyd gan o bosib cynnydd yn lefel y môr yn y dyfodol. Felly mae yna oblygiadau ar gyfer rhai rhannau o arfordir Cymru yn y dyfodol yn sicr. Felly gyda dinas mwyaf Cymru a dinasodd mwyaf y byd wedi lleoli ger yr arfordiroedd, mae cynhesu byd eang yn broblem bydol, a nid yn rhywbeth sy'n debygol o ddiflannu yn y dyfodol agos.